A ver, vamos a reaccionar a la canción de Yacho que acaba de subir con Chobox, Sí. que se llama Sin Hablar, en el canal de Muda Records. Tendréis el ¿La han link de la subido canción. hace cuánto? Hace nada, ¿no? Hace 20 minutos, no sé, media hora. Bueno, tendréis el link de la canción original en la descripción y a chuparla. Los Vamos Instagram. a escucharla. Y los Instagrams. 39.000 visitas ya. 39.000 visitas en media hora. Muda Records lo Vamos a está empezar petando ya loco. con el temazo. Lo está petando Muda Records. Bueno, a ver si el vídeo también parece que... Y el Yacho era el beatboxer del Quinto Escalón y lo está petando aquí como cantante, ¿sabes? A ver qué tal. Una pitón, ¿no es esto? Sí. Conga, loco. Qué estilo. Mueva Records, tío, como cunda. Más pop que trap. Sí, sí. Buah. Pedazo de base, loco. Sí, sí, mola mucho. Algo de un amor, ¿no? Suyo, parece. Buah, qué videoclip más raro, tío. Hostia, Ya Seven ves. Kane, como cunde, loco. Mola mucho este videoclip. A ver. ¿Qué? ¿Y este estilo? Hostia, un vapor, como cunde. Oh, el Resplandor, peliculón. Vaya, Estilo más raro, ¿no? Ya. No me esperaba, pensaba que era full trap. Hay que decir que nos estamos quedando ciegos por la luz esta, Ya, porque si no, no se nos ve, pero bueno. la iluminación. Bueno, se acaba de follar a uno y el cabrón ya... Dile. Ya ves. Tiene estilazo, la canción. Puto Yacho. Buah, este videoclip. Tío, Chobox es alguien o, Sí, mola esta canción. todo el rato está cantando el Yacho, tío. Sí, sale... ¿Es alguien o no sé qué es, tío? O sea, hará la pava el videoclip o algo, yo qué sé, tío. Puta idea. O el de la base, no sé. Es... La pitón querrá significar algo, yo, ¿no? Que es una víbora esta pava o algo. Es que para explicar este vídeo... Videazo, basote y, Ya ves, y la voz cunde mucho. Muy Nueva buena, muy Records buena. manda, tío. Chobot sin hablar, dice. ¿Has Porque visto? se llama así la canción, hermano. Guau, me quedo ciego. Hostia, cancela, que si no explota esto. A ver, no entiendo nada. A ver, mira la descripción, a ver si pone algo. A ver si Sale Chobot, A ver, pero dale, a ver quién es. tal vez es el de la base, ¿no? La serpiente. Productor y DJ. Ah, vale. Pues ya estaría. Pues se la ha sacado. Sí, está bastante bien, ¿no? Es trap Es pop, trap pop. sí, es que... Pero da igual, cunde Pero igual. está bastante guapa la canción. Tiene 40.000 visitas ahora mismo. Sí, bueno, y, vamos a actualizar. y seguro que mañana ya tiene 1.000.000. 44.000, mira, 45.000 ya va ya. subiendo como espuma. Dile. Bueno, tenéis nuestras redes, el link de la canción abajo y... Venga, hasta la próxima, locos. Dile.